Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Alhamdulillah, añí bála así. Acá gorí onorá ze durot asó, e durot bála asó. Aijja ekkán onorár moto hotá hoindé, beca beci añárattún zoruri bára hotá gán fúnile añára kessú hásil gorí faijjum buli acá gorí. Tóile añára cúndor gorí fúni. Ek thaimor mazé eggúa maiyafuar loi fem goijjílam. Tó baáz zone hoibó de, Anas bái, tóile tuñí fem goró né ki hoibó? No, tuáñra buzíbolla buli añí e hotá gán hoódde. Ek thaimor mazé añí eggúa tuangor maincór dór loi fem goijjílam. Ek októr mazé añí tuangor accílam. Ze októr mazé añí tuangor accílam, e októr mazé maiyafua añáre beca beci ador goittó. E thaimor mazé añárar kelasor maiyafua eggúa, gorib maincór fua eggúa, maiyafua eggúa, ódde añár loi ki goittó, relation goittó, añár loi foñza goittó, fem goittó saitó. Kintu yá gorib maincór dórfa de añára añí bála fem goríbolla kucíc no goittám. Tuangor maincór dórfa añí beca beci uaina loi ditam, beca beci hóros loi ditam. Kiyólla añár loi fem goríbolla hoiyé ruwa. Te maiyafua añáre beca beci ador goittó. E októr mazé maiyafua añáre bar dhakkán daga dibolla, daga dibo de añí no zani. Añí íbare beca beci muhábbot ditam. Añí ahál dile muhábbot ditam de, e maiyafuare. Gorib maincór dórfa añí ekkán muhábbot no ditam. Kiyólla, íbattú thiañ nái. Ar íbaye añáre ki di faribó? En hoiyóre añí íbar loi monottur mazé fem no goittám. Ek din na, añár góror mazé añár ma battún beca beci biyaram óiye de Allah buli óre. Añáttu thiañ ziín asé, íin bekkín hóros ói giyói. E októr mazé añí kotó gorib ói giyói. E októr mazé añí zettór mazé maiyafuare, añí zibá loi fem gorí, íbaye añáttun uaina loi no fare de Allah buli óre. Maiyafuaye añáre sári óre areggúa morot loi fem gorá cúru gorí diye. E októr mazé añí beca beci ferecani ói, aró beca beci afsus gorí. Ó Allah, ze maiyafualla añí e zan uddá dibolla toiyar accílam, e maiyafuaye añáre tór daga di faijjé de. Añí mone mone hoóidde, añáre de íbaye de añár loi dilottú muhábbot dittó de no, añár loi dilottú saitó de no. Íbaye añár thiañ saitó de, añár sompotti saitó de. En hoiyóre añí beca beci báffi. E októr mazé zibá gorib maincór dórfa asé íbaye añáre, añár sogór faní fusí fusí óre añáre buzáito. Anas bái, añí tuáñre ekkán hotá, añí tuáñre ahál dile muhábbot dittám de, añí tuáñr thiañ dekí muhábbot dittám de no. Añí tuñí zodi ezazot dó de óile, añí tuáñre aijjó foijjonto biya goríbolla kucíc goijjí, tuáñre biya goríbolla sai. En hoiyóre maiyafuaye añáre beca beci hotá hoiyé. Añí maiyafuar hotá fúni beca beci kúci ói. Kiyólla añáttu thiañ nái de októr mazé de. Añáre gorib maincór maiyafuaye biya goríbolla kucíc goijjí. Kiyólla, íba gorib óileyo, kintu íbattún ekkán arzu accíl de, cúde tuangor óilok, gorib óilok, añí tará Anas báire biya goijjum, en hoiyóre arzu accíl de, ar íbattú erada accíl de. Kiyólla buli íba thiañ no saá de, ar muhábbot saá de. Te mora de Rohingya ókkol, onorá honnán no saidde faro né? Onorá muhábbot goillé, gorib maincór dórfa loi muhábbot goríbolla sailé, tuangor maincór dórfa loi muhábbot goillé, lastik ba dhakkán daga háibo. Onorá dek, añár video fúniyóre onorá buzí faijjó, hongilla goríyóre, hongilla maiyafuainde hongilla goríyóre. Te acá gorí onorá e video ttu beci kessú buzí faijjó. Ar zodi e video cúndor lage óile, okte uggwá báindore share gorí diba buli kucíc. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Anas. I am a student. Okay, I am Rohingya. Okay, thank you.